Цӕгат Ирыстон ӕрбамбырд кодта авиамоделон спортуарзджыты. Хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой уӕлдӕфон тохы. Джызӕлы аэродромы ацыдысты ерыстӕ планеристты хсӕн. Спортсменты арӕхстдзинад федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ӕркусыны размӕ уал архайджытӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц сӕ хӕдтӕхджытӕм. Мотортӕ фӕсыгъдӕг кӕнынц, уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Науӕд сӕ бон у ратӕвд уӕвын ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ нӕ сӕххӕст кӕнын, зӕгъынц спортсментӕ. Земля с диффузора может вовнутрь попасть мотора, и, соответственно, мотору будет очень плохо. Поэтому обязательно нужно всегда обслуживать мотор после каждых полетов. Тӕрхонгӕнджыты амындмӕ гӕсгӕ хиконд хӕдтӕхджыты цӕстыфӕныкъуылдмӕ цъӕх арвмӕ атындзынц. Джызӕлы аэродромӕй дардмӕ фӕхъуысы авиамодельты чысыл моторты хъӕр. Уӕлдӕфон тохы архайынц дыууӕ спортсмены. Авиамоделы кӕрон бабӕттынц ӕртӕ метры дӕргъӕн лент. Тӕхӕджы сӕйраг хӕс – ныхмӕлӕууӕджы лент пропеллерӕй ӕрцыбыртӕ кӕнын. Цыппар минутмӕ хъӕуы ныхмӕлӕууӕджы къӕдзил ныллыгтӕ кӕнын. Лентӕй цал гӕппал ӕрхауа, уал баллы дӕ фӕуыдзӕн. Юрий Манучаров ссыд Минводӕй. Авиамоделированийы архайы ӕхсӕрдӕсӕм аз. Уӕлдӕфон тохы классификацийы ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон ерысты. Йӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ ӕрвылаз ӕрцӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр. Легких боев не бывает. Каждый бой труден, потому что каждый новый пилот летает по-своему и к какому-то конкретно прилетаться невозможно. Уровень подготовки у всех разный, ввиду того, что кто-то больше занимается, кто-то меньше занимается. Вот. В целом все летают хорошо, летают честно, интересно. То есть бой всегда интересен, когда он проходит честно. Уагӕвӕрды фӕткмӕ кӕсынц тӕрхонгӕнджытӕ. Сӕхи фӕлварынц куыд спорты мастертӕ, афтӕ ӕрыгон тӕхджытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз экипажы. Алчидӕр цӕуы ӕнувыд ацы спортыл. Ахсджиаг у, цӕмӕй техникӕ уа фидар. Уымӕн авиамодельтӕ тӕхджытӕ фӕаразынц сӕхӕдӕг. С моделью, построенной самому, какая-то особая связь ты ее понимаешь. Хъуыдыкӕнынад, реакци ӕмӕ инженерон миниуджытыл бакусынӕн ацы спорт у пайда. Хуыздӕр кӕнынц спортсменты уавӕртӕ дӕр. Нӕ республикӕйы авиамоделированийы архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Три-четыре чемпиона Европы, чемпион мира у нас есть. Последние 5-6 лет не было такого года, чтобы вот в этом классе два человека в сборной России не участвовало у нас. Ӕрвылазон чемпионаты Цӕгат Ирыстоны бацархайдтой нӕ республикӕ ӕмӕ Стъараполы крайы ӕрцӕуӕг спортсментӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕх кодтой кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.